Mi nih khan an leh i, Atu i kan chimmi hi aho nih dah an rak kan zumh khawh hnga? Hi thil ah hin Bawipa kut aa tel kha aho nih dah an hmuh khawh hnga? Vawlei car i a kiomi thingkung bantuk a sal cu a rak ṭhang, cucaah cucu Bawipa duhning a rak si. Zoh kan duh nakhnga dingah i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua zong a chuak thiammi a si lo. Zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak pin hna. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo. Zeidah a rel in kan rak rel hrimhrim lo. Asinain zawtnak in mi cu kanmah nih kan rak in hngami kha a si. Nganfahnak a tuarmi cu kanmah nih kan rak tuar hngami kha a si. Ṭemnak inmi cu Pathian nih a cungah dantatnak a tluntermi a si tiin kan rak ruah zungzal. Sihmanhsehlaw mah inn cu kan sual ruangah a rak si i tuknak a ruah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. Ei in mi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak bual in damnak kan hmu. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si. Fak in an hrem, asinain dai tein in ko. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul neh awkah an hruaimi tuu bantukin on au lo tein a um. An tlaih, thah awkah bia an khiah i thah awkah an kalpi. Zeiti a va um te lai ding kha ahohmanh an zei a poi lo. Sualnak zeihmanh a tuah bal lo nain le Lih pakhat hmanh a chim bal lo nain misual mi hna he khan thlan khat ah an vuiṭi i mirum mi hna sinah khan an vui. Kan relmi Pathian rian kan zaate caah Pathian khan thluachuahnak kan pek te ko seh. Hi hika zong te hi tlawm te Pathian bia in rak ṭi hna usih ti sawm kan duh hna. Hi kan Bawipa Jesuh Khrih hi a miphun simi le cun vawlei nih hin a rak cohlang lo i a rak hlawt ti hi kan hmuh a si. Zeiruangah dah cutin an rak rawn ti si ahcun Jesuh Khrih a chuahkehnak a background le a minung sining hrimhrim kha an rak zoh chih caah khan a si ti kha kan hmuh a si. Tahchunhnak ah zeiruangah a si tiah cun Judah mi pawl nih an rak ruahmi cu Jesuh Khrih hi Messiah a si i David hrinsor a si caah hin David fapa pungsan in siangpahrang pungsan a rak ra lai ti hi an rak ruahmi si. Hi Jesuh Khrih hi siangpahrang fapa in rak ra sehlaw Judah mi pawl le vawleipi nih hin an cohlang lai ti cu za ah za ti thiam mi si ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih hin Judah mi ruah ning in rak ra lo i zeitindah rak ra ti si ahcun van sunparnak vialte kha kaltak in vawlei mi vialte lak hmanh ah khan a ngiar bikmi dirhmun in rak ra tikah hin amah minung a sining hrimhrim kha an rak zoh chih tikah khan an rak cohlang lo ti kha kan hmuh a si. I zeitindah rak ra ti si ahcun David fapa pungsan in rak loin misifak pa a simi cun le tama a ṭuan liomi Joseph a fapa pungsan in a rat tikah hin Joseph kan thei, Joseph fapa si kan thei, zeitindah mah cun Messiah si khawh lai tin an rak ti, an rak thawt. Cun Mary hi ngaknu thiang a si tin kan ti ko nain Mary a background zeidah a si tiah cun nuhmei fanu si. Nuhmei ngakṭah fanu a si tikah hin sifak te an si. Cu Mary fapa dirhmun in a chuak tikah hin Mary kan theihmi si ti kha si. Cun a pathumnak ah Jesuh Khrih sahlawh rualchan hna le unau vialte hi vun zoh hna tikah hin zeidah an si tiah cun letama saya pawl hna le cun ngatlai pawl an si, tama te pawl. ngatlai pawl a cawmmi pawl hna an si dih ti kha kan hmuh a si. Cucaah cun a background le a time a sining kha an vun zoh tikah hin an rak cohlang kho lo ti kha Bible kan zoh tikah fiang tein kan hmuh a si. Cun a chuahnak khua hi khoika ah dah a si ti ahcun Nazareth khua a si. Nazareth khua in mifim an chuak bal lo, cathiam an chuak bal lo, mi sang an chuak bal lo, siangpahrang zong an chuak bal lo, bawi zong an chuak bal lo. Zei bantuk si? Ramcar te si. A cingmi khua bantuk te si. Sifak rethei lo te santlai lo lawng te umnak si. Cu khua in a chuak tikah khan mi lianngan cu Nazareth khua in zeitik hmanh a chuak lai lo timi background zong ah a background an kan zoh chih tikah hin Jesuh Khrih he an rak cohlang lo pinah hin an rak hon ti kha a pakhatnak ah kan hmuh khawh a si. Cucu Isaiah a ngan pakhat le pahnih nih khan a langhter i anih cu khoika a chuakmi si te cun ramcar lakah a khomi thingkung bantuk a si ee tin ti. Ramcar lakah a khomi a background le a khua chuahnak phunphun kha cohlan awk a tlak lomi dirhmun te khan a rak chuak caah a si tikah a pakhatnak ah kan hmuhmi si. Cun a pahnihnak ah a hme pali in pakua chungah an kan rak zoh tikah hin Jesuh Khrih a tuarnak kong hi prophet Isaiah nih hin fiang tein a rak langhter dih cang ti kha kan hmuh a si. Cucu tunai kan rak relmi chung zongah khan chungnak kan relmi chung zongah khan a tampi aa tel i Jesuh Khrih a tuarnak hi Khawika in dah aa thawk ti si ahcun Gethsemane dum chung in aa thawkmi si. Gethsemane dum chung in vailamtahnak kong tiang a tuarnak vialte kha video zong in an rak i zalh i cucu Oda director si cun Mel Gibson timi pa vawleicung movie minthang vialte a tam deuh i amah nih a zeihmi a tam ngaite. Mah pa nih hin a rak zaih i a lak tikah hin cheukhat nih cun Luka thawngṭha ta pakhat ruangah an lak i Jerusalem an zaih Jesuh kong Jesuh te daw sen an ti an zaih um nan anih cu khoika ta dah a lak ti cun Matthai, Mark, Luke, John mah pathum a lak cun Isaiah 53 atu nai ka relmi hi a lak i cu cun The Passion of the Christ tiin video a zaihmi kha um i YouTube hna zongah khan nan zoh si ahcun nan hmu ko lai. Cuka ahcun Jesuh Khrih a rak tuarnak hi a zoh in zoh ngam hmanh a rak si lo. Cucaah zeitin an ti si ahcun Rom pawl nih Jesuh Khrih kha kan rak hrem lio ah mah tluk taidan kan rak tuah lo an ti. Judah mi pawl zong nih mah tluk taidan kan rak tuah lo ti si. Sihmanhsehlaw Mel Gibson nih a timi cu kei cu Matthai, Mark, Luke, John le Isaiah sawm le phun ta kha huap dih in ka zeih mi si. Cucaah cun Rom pawl nih nan thahmi zong si lo Jesuh hi Judah mi pawl nih nan thahmi zong si lo keimah misual pa ukut hrimhrim in ka thahmi si. Keimah nih thir ka khenhmi si, keimah nih hri luchin ka chimhmi si, atu tu zong hi keimah ka si timi sullam ngei tein a rak zaihmi kha YouTube hna zongah khan nan hmu ko lai. Cucu kan zoh tikah hin ṭih a nung taktak i zoh ngam kong khi a si lem lo ti kha nan zoh cia zong si ko lai. Cucu khoika dah aa thawk te cun Gethsemane dum chung in aa thawk i Nazi 12 chung a tuarnak vialte kha movie ngan pin aa zarhmi kha kan rak hmuh. Hi Gethsemane dum chungah hin Jesuh hi lungretheih in ngaihchiat in a khat cang tiah kan hmuh a si. Hi thla cam hi thla cam kho lo. Cun a lungretheihnak ah hin a thlan a chuak i kan fale pawl hna kha dai tein mah le kan nu le cio nih khan zohkhenh khawhnak kha i zuam hna usih law. Silo ahcun siatai nih ta dah hna lai. A lungretheih tuk ah hin a thlan hi thlan in a chuak hnu ah hin a thlan in chuak ti loin zeidah a chuak ti cun thisen in a chuak ti si. Cucu medical scientist pawl nih an zoh tikah a si kho an ti. Minung hi kan lungre a thei tuk in celh ti lo ah khan cun kan lung hi a kuai a kuai kho. Cu kan lung hi a kuai si ahcun thi hi khoi kan a chuak te cun hi kan pum chung i chui pau tin kan timi chung in thi a chuak ko ti si. Cutin minung hi chui pau chung in thi a chuak hnu ah hin nun khawh phung si lo. Minung hin lung a kuai hnu ahcun nun khawh phung si lo cu. Nain nungak tlangval nih an kan piat i ka lung a kuai ka tek pei ding kan timi ka cu a kuai taktak lem lo cu ka cu kan ngeih a chiat sawh ke si. Lung a kuai taktak ah khan cun thisen a chuak ah khan cun nun khawh a si lo. Chim duhmi cu Jesuh Khrih hi Rom pawl le Judah mi pawl nih an rak tuk hlan ah vailamtahnak ah an rak khenh hlan ah hin Gethsemane nidum chungah hin a lungthin lei ah a dun pai kan ti lai cu kan ti lai cu cu chungah cun hliamhmi a rak si cang ti kha kan hmuh khawhmi si. Cucu Baibal nih fiang tein a langhtermi si. A nge rak chia tuk, a lungre thei tuk. Cucaah cun a pa simi Pathian sinah thla a cam nak ah ka pa hi hrai in ka kan lutter ko. Sihmanhsehlaw keimah duh ning in si hlah seh, nangmah duh ning tu si seh, tin a rak ṭih tuk ve minung sinak in. I a rak ṭih tuk i cutin cun thla a rak cam ti kha kan hmuh. A lungre a rak thei taktak ti kha kan hmuh. Cun Jesuh Khrih kha Gethsemane dum chungah an tlai i an vun tlai bak ah khan a rawitu kha amah he zanriah ei ṭi pengmi Judas kha si i an vun tlai taktak ah khan Zultu pawl nih khan an tlik tak. Zultu nih khan zeitin an ti? Bawipa, na thihnak ah kan thi lai, na vuinak ah vui kan si ve lai, zeitik hmanh kan i kal tak lai lo, tiin he tiin Jesuh hmai ah khan tluang an rak khawn ko nain an rak tlaih cu an rak tli dih. Anmah lakah a ralṭha bik Peter hmanh nih khan a rak tlik tak i a hnulei a rak zul ti kha kan hmuh a si. Cuticun zeitin an tuah ti cun an kalpi i Herod inn le Pilat inn tin he tin biaceih an duh lo caah khan he tin an i kua i amah nih ceih seh amah nih ceih seh ti khan an i kua i zeitin an tuah ti cun Judah phung in zaangfahnak um loin an hrem. Rom phung in bawi 40 an tuk. Rom nih tuknak cu zeidah si tiah cun kan theih ciami kha si ko. An lung ah khan a tui cing in an kan timi nak an rak mi si. An lung ah khan zeidah si tiah cun saru an ṭem chih i cu ti cun pasarih fung pakhat ah khan hri pasarih ummi cu ti cun a hau ti bantuk a hau ti bantuk a ummi mah khan an ṭem chih mi si. An lung tuk ah hin minung taksa chung a lut. Hi tin an lung ah khin a taksa kuai. Cuticun voi 40 an tuk ti kha nikum kum hmasa zong ah khan ka chim lengmang cang i tampi nan theihmi si ko lai. Cuticun an tuk, hitin an tuah, cil an chak, a mit an khu, an beng, Messiah na si si ahcun aho nih an beng ti na chim ko lai. Rak chim tuah, kanmah ral taktak in aho nih an beng, kun chim tuah ti capohnak ah an sar ti kha kan Baibal nih a kan chimmi si. Cuticun Zeitin ahcun vailamtahnak luruh tlang he an kalpi. Jerusalem le luruh tlang timi a ha ngaimi si cu pa cun vailamtahnak amah ten an phurhter i a kal an kalpi i vailamtahnak kha cuticun an khen ti kha kan hmuh. A phunphun in an volpam. A pakhatnak ah ralkap nih an volpam. A pahnihnak ah tlangbawi le biaknak lei hruaitu upa pawl nih an volpam. A pathumnak ah awt le keh lei ah an khenh vemi misual pahnih nih khan an volpam ti kha kan hmuhmi si. Zeitindah an volpam ti si ahcun Messiah na si si ahcun rak ṭum ca, rak ṭum si ahcun kan i zumh lai an ti. Ralkap pawl nih zeitindah an tuah? Angki kha Jesuh nih vailamtahnak an kai lo ah hin bei lo beer aa kai bantuk khan pachi sia nih an suai ngai tiah cun si lo. Vailamtahnak ah tah tikah hin zeitik hmanh ah hnipuan hi an dah bal hna lo, tak lo in an dah hna. Cucu tak lo in an dahmi cu ngakchia nih zoh ding ca zong a ṭha lo i upa nih zoh ding ca zong a ṭhat lo caah khan pachi sia pawl nih zohchia lo ding ah khan an rak ṭamh sawsawhmi kha si, beer an kaihter kha si. Cu an hnipuan kha an phawih i zeitindah an tuah ti cun Judah siangpahrang an hnipuan hi camcawh fung kan zuh lai an ti. Cuticun Biakam Hlun chungah a rak ti cangmi zeidah a si? Kan hnipuan cu camcawh fung caah an rak zuh ti a chimmi kha a tlin na cah camcawh fung ralkap pawl nih an zuh ve ti kha hika ah gospel chungah hin tlamtling tein a chim ciami kha a rak tlinter ṭhan. Cuticun Genesis tiah cun vailamtahnak ah an khen, an lu ah luchin an chim, a kut a ke thir an khen, a taksa cu kan chim cia bantuk in a kuai cang. Baibal nih timi cu a pum chungah khan zawtdawhnak pakhat hmanh um lo ti, hma lawng tein a khat dih a ti. Jesuh a lu in a ke tiang ah hin a ke ah thirem he a lu ah hling in hling in an chim i a lu in a ke tiang ah hin hma a um lo nak um lo hma a khat ni ti kha kan hmuh mi si. A hnu bik ah zeidah si ti si ahcun ka pa zei ruangah dah na ka kal ta ti pa Pathian hmanh nih khan ka kal ta ti kha kan hmuh. Zei ruangah kal ta a fapa si mah tluk a tuar kha a zoh ngam lo si ti cheukhat nih an ti a si ko lai. Cheukhat nih zei a si ti ahcun nangmah le keimah kan sualnak vialte kha amah cungah khinh si i dantatnak kha amah cungah khinh si tikah khan misual cu Pathian nih a kaltak an si. Cucaah cun nangmah le keimah kha kaltak kan si lonak ding caah khan Jesuh Khrih kha a kaltak si ti an langhter. A hman ṭhiamṭhiam a si. Cuticun Pathian kha zeiruangah na kaltak a donghnak bik ah zeitin na ti? Ka ti a har ti na ti hna. Ti um lo, misur a thurmi kha mah kha puanchia an vun nihmi ralkap pakhat nih khan fei ah khan a vun tawn i a dawpter i a dawp hnuah khan aa lim cang a ti. Cuticun a lu kun nih a thi ti kha kan hmuh. I a ruak kha vui ding a si cang, a thaizing ah khan Sabbath ni si cang lai caah khan nihin ni cawn ni nga cu thaizing hi Sabbath ni si cang lai. Cucaah cun mirum pa Arimathea khuami simi Joseph nih khan a ruak kha Pilat sinah khan a hal i a ruak hi zaangfahnak tein ka pe ko, keimah nih ka vui lai ti. Cuticun Pilat nih la ko ti. Jesuh Khrih a ruak cu Nikodemu le mirum pa Joseph nih khan an lak i zihmui he phundang in ṭha tein an tuammi Joseph nih amah vuinak caah chiahmi mirum cu dah khan mirum mi pawl hna an vuinak hmun ah khan lung in ṭha tein man fak taktak in cawkmi ah khan Jesuh Khrih ruak kha a vui ti kha kan hmuh. Cucu Isaiah nih rak chimmi zei a si tiah cun anih cu misual mi lakah kan vui si i mirum mi lakah kan vui a si ee ti a chimmi a tlinnak hnga caah a si ti. Jesuh Khrih an rak thah lio ah hin a ruh pakhat hmanh an khia lo. Ziah cun Sabbath ni si cang lai i tlai ding ah khan aa dawh ti lo caah khan Jesuh Khrih kha dai tein rak um cang i zeitin dah si tiah cun ralkap nih khan a thih thih lo kha a va kal i a hnak ah khan fei an run cheuh tikah khan a hnak i ti le thi a chuak. A thi cang ti kha an theih tikah khan a ngal an khiah lo. Sihmanhsehlaw orhlei kehlei in an thlaimi pahnih kha cu annih kha an thi rih lo caah khan an ngal kha an den hna i an khiah hna i cuticun an vui hna ti kha kan hmuh a si. Cucu Jesuh Khrih a tuar ning kha zumtu sin i kan theih hrimhrim a herh caah khan cucu nihin ni hi cucu theih ṭhannak le chimh ṭhannak caah ni hi kan him a si. Cu lawng si loin Jesuh Khrih nih a kan tuarpiakmi thil nih aa tinhmi le cun cu nih a chuahpimi thil hi zumtu zong kan theih ding a biapi ngai. Keimah ka pi i a pi hi keimah ka pi i a pi hi, sorry, keimah ka pi i a nu, a pi ti si lo, keimah ka pi i a nu hi tata tin kan au in zeitin a si ko cun Jesuh Khrih a hmanthlak te a zoh i a thihnak vailamtahnak a hmanthlak te a zoh fatin te khi a ṭa tein chia tuk i Bawipa Jesuh ma tin maw an i hrem e tin a ngaihchia te ṭap lengmang ka ngaihchiat lio te a si ka hmuh peng i a rak ṭha tuk nain Jesuh Khrih kha tin va ṭah ding ah khan ngai ngai ti cun a thihmi nih aa tinhnak kha mak a si lem lo. Zumtu pawl nih he tin kan rak zaangfahmi kha a thihnak a chan taktak si lo. Rak ka zaangfah hna seh tiin a thih zong si lo. A thihmi nih khan zeidah a si ti cun nangmah le keimah caah khan thil lian ngan tuah piak kan timh caah a si. Bawipa Pathian kan ka chawi seh. Cucaah cun a thihnak nih kannih kan nunnak ah zumtu kan nunnak ah zei bantuk thil lian ngan a kan tuah piak ti kha atu ah hin a donghnak te ah hin zoh hna u sih ti sawm kan duh hna.